Cześć, z tej strony Wasio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Slash Royal i kolejnym odcinku z Blind Deck Challenge'a. Nagrywam nagrywam od razu po sobie, nie wiedząc ile czasu będę miał światło. Random Mix, dużo szkieletów, Prince, Beczka, Ice Wizard, ciekawy deck, ale nie sądzę, że da się tym wygrać. Chociaż w sumie... Nie wiem, dobra, niech wybiera. Tam, okej, wywalił strzałki. Nie miej dwóch speli. Oj, fair spryty. No i niestety. Po raz kolejny w Blind Deck Challenge dostaję Goblin Hata, którym nie umiem grać i nigdy nie grałem. Jedyny budynek to był Barbarian Hat. Też bardzo, bardzo rzadko. Okej, no i teraz tak. Jeżeli będzie budować jakiś burza przed lawuchanem, który jest dość drogi, może go dojechać. A jeżeli nie, no to nie może go dojechać, ale spróbujemy. Okej, wyrzucił Pekkę, no to akurat. Dobry timing, bo co najwyżej tam ma 3 eliksiru i nie powinien sobie poradzić teraz. A ja mam armię szkieletów, to też powinno na nie dostarczyć. 3. Oj, no i dobra. No i teraz to jest ciekawie. Wiedząc, że no, powinno zejść na... Okej, no właśnie staram się jeszcze bardziej. Czy szkielety, tamte szkielety powinny przyfokusować. No dobra, no to defensywna beczka. No i ten Ice Wizard w sumie wygrał mi defensywę. No i fajnie. Strasznie mało damage'a ma w ogóle. Nie wiem, no powinien mieć te szkielety. Nie szkielety, no właśnie, guardsy. Ice Wizard. W sumie trochę niepotrzebnie, bo ten jeden guard to na spokoju. A ten się przydał w defensywie akurat. No ale nie ma co narzekać. Beczka. Ojej, to było dobre. Zap albo strzałki. Armia. Goblinki. Dobra, fajnie, bo goblinki sfokusują to. Okej. Tamten jeden z Goblin Hata sobie przebiegnie, licząc, że on za chwilę zmarnuje Pekkę. A czuję, że to szybko w miarę to nie będzie. Prince, żeby osłonić kolegów. Princem, guardsy, serio, znowu. Okej, no i tak, no i to będzie znowu po raz kolejny ciekawa gra, ale właśnie, no nie. Dobra, nie powinien rzucać Valkyrie. Jezus! Jakie ja mam jakieś zdolności dzisiaj do przewidywania, co zrobi przeciwnik. Okej, to powinno starczyć. Te dwa Ice Wizardy powinny ładnie rozciągnąć się. Barelka. On powinien się bronić przed dwoma Ice Wizardami, a nie. No nie, no serio. Teraz zap. 3 szkielety. No i Ice Wizard. Ja wiem, że ja mogę to wybronić, ale to będzie bardzo, bardzo ciężkie. Gobliny. Goblin Barrel. No to musi się skończyć. Come on. Dobrze, mam poison. Good game. Ho. No ciekawe gry, to trzeba przyznać. 4,80. 4-1. Nieźle. Good luck. I co tam raz będzie? Inferno Dragon. X-Bowler się przypomina z Kingstrapa. Tylko nie mam princeski. No. Można powiedzieć, że nie jest źle. Ostatnio Bowlera bardzo często używam. Jestem z nim naprawdę dość zadowolony. X-Bow i guardsy. Teraz powinienem rzucić gobliny. Albo nie. Oj, Maloga. Nad guardsami raczej dużo nie pogram. Okej. Czy powiem tak, nawet nie liczę, że Inferno będzie smażył. Bo akurat ja tego nie wymawiam. To spróbujemy Dual Dragon.
Czyli wywalił 6 na pompę teraz już. Szkielety. Seria. Tak, no właśnie, Firebola. Szkoda mi jednak tyle. O kurczę, nawet nie zauważyłem minera. Dostał pompę na blind decku, to też w ogóle niecodziennie się zdarza. Teraz poleci pewnie log. Ale no właśnie. Dostał pompę, dostał minera. Czy on w ogóle może grać jeszcze drugą pompą? No tak. Przecież to logiczne, prawda? Wydafuje? Wydafuje. A szkoda. Okej, ale X-Bow pobije. Pobije i to sporo. I to bardzo sporo. Szczególnie, że mam że to schodzi na 2 firebole. Jeszcze tutaj Knighta złapię. Pyk. Fajnie. Inferno Dragon. O kurczę. Guardsy. Gobliny. Nie wiem co tam ten Inferno smaży, ale... O kurczę. Dark Prince. Chyba wydefowałem. Mówię chyba, bo naprawdę nie jestem pewien co ja tam gram. Okej, dobra, leci Fireball. I chyba... Znaczy nie mam zamiar się defować z bołem. Może co najwyżej tam postraszyć tym izbałem i liczyć, że właśnie będzie chciał mi to skontrować, a nie będzie chciał iść atakować. To może być mój błąd, że teraz atakuje. Albo wyszedł. I chyba wyszedł. Super. 2. W tym momencie mam bilans 5-1, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Żegnam się z wami, moi kochani, i widzimy się w następnych odcinkach z Blind Deck Challenge i mam nadzieję, że będzie mi tak szło dalej, aż do 12 winów. Na razie, hej, cześć!